Horas jala selamat hari Minggu madihita saluhut na manginang. Selamat hari Minggu manang dihamu parhala donami. Pinuji madebata naung mamasu-masu sude keluarganya karuas ni Huriana. Gabi boy hita marlas ni roha. Mamuji jala pasangapon goar ni debata. Di minggu na pasapulonopon dung Trinitatis sadarion. Namar lapatan hasi tolu sadao ni debata ama anak doho todi parbadia. Ale Tuhan saya homa toktom puji hami ai hodo mual ni salut silehenon nadinggan saya ajari mahami rabdot sude keluarga nami asa tau roh tu adopanmu paboa nong tinopa nai baru hami. Di parmingguon keluarga di Tikion rap dohita dohot dongata sabagas marsobba jala mamuji tuhata alani i di bagasan haporsiaon napolin taha tidak koma Idama dengan nai dohot sonang nai molo tunggu sahudulan akan marhaha marangi rap makalason dengan basa ni debata alani i sude mahita marlas ni roha mamuji guarna na badiai marede mahita siya bukit de nomor 27 ayat sada tabatolu dohot opat. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Ditibang rohanami do ale debata, asin ni roham, di parsitongan ni Joromi, suman tuguarmu do baritam ale debata, di ujung ni tanoon, gok hati gora do siya mumi. Tibul do Jehovah jala pujion situtudo di bagasan hutan ni debatata,
di atas dolok habadiaon nai. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata nasangap jala nabadia. Diramoti jala digom-gomi hodo huriam marhite-hite to dimi. Dibaheni hupangi dohami noaing to. Lehon madihami roha panguloyon. Asa marlas ni roha hami mangulahon nanidokmu. Songon panguloy ni anak tu amana. Say pararat maharajaumu, jala sa tabay ganupari bilangan niya ka na porsea diho. Asalam terbarita guar mo na badiyay, jala dapotan hanguluan hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mared di mahita. Tatangihon masikat ni patik ni debata dihita di bagasa sadarion. Dienet sian konfesi HKBP tahun 1996 bidu sadaa. Hadirion ni debata. Taha porsyai jala taha tidak kodo. Sada do debata. Ima Tuhan debata Jehovah. Naso marmula naso marujung. Pargogo naso hatudosan, naso hadodoan, naso olomuba, nasun badia, parimas tu naso uduk tu hatana, parbinoto nasun, parroha nasitong, haposan, napapatarho dirina, sitopa nasa na adong, namanggohi langit dohotano, namarmudu-mudu, padenggan basa, mual ni hangoluan, pasu-pasu dohot hatuaon, namang gomgomi. Raja niya karaja, jala Tuhan disaluhut, para si roha godang, parholong roha, si sesa dosa, si palua, paruhum na tigor, na makamonakon, napahehehon, napasadahon na marmahani, na mangodihon mual ni nasa hapistaran dohot parbinotoan, iba na dohuhut na mangajarhon parhusoran ni tiki nang hamatean. Marhite panideng yonon, taodol hodo na totong debata jonok, mangatoy, mangula, mangatur dohot manguhumi ngolu ni jolma marsada, hom, bangso,
dohot nasa natinoppa di sadok hasianganon. Alani i holat debata Jahoba do si sobbaon, si haporsiaon, si oloan. Ikon ubiar jala humolong jala upos rohata, mida ibana asa mida na adong. Situlahot do poda na maswadahot debata dohot hadirion na. Songonima na mardebatahon na tinoppa. Tatulak dohuhut nasa poda dohot huaso haholomon. Ima sahatna rap mangidogo gumahita tuadopan ni debata lao mangulahosa. Ale Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na hobartu pati mi. Amen. Mared de mahita. Tatopoti madosata tuadopan ni debata martangyang mahita. Ale debata nami na marasiroha jala nabadia. Ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom, huhilala hami, rikot doa siniroham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido, ubahay na upaserep hami diri nami sadarion di jolom. Jala huparhatopot hami, tung najot-jot do hami manibil siyan akka dalam munabadia. Songon biru-biru na lilo. Say unang pabali hami siyan jolom ala ni dosa nami i. Ay dang dihalomohon roham hamamate niya ka na pardosa. Alay hamubaon ni roha do lomo ni roham. Asa mangulu. Sesa masaluhut hageduhon nami. Dohot pangalosyon nami marhite-hite pangulaw nami nasasaday. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasin ni roham di hami. Marhite-hite panidangyon. Dohot hagugon nito di perbadia. Asa tarapul situturohan nami majuho. Asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho. Bahin hasangapon di guar munabadiyay. Amen. Tabigi mabaga-baga taringot tuhasesan ni dosata. Songonod do hata ni Tuhan Jehova. Nunga pola hupasisi akka pangalausim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Saya mulak maho tuaw, ayaw do si paluaho. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Mared de mahita. Bolokon sian ruah
di minggu na pasapulono pendung Trinitatis, ima sada Timoteus onom, mamukas yan ayat 10 sada sa atrodi ayat 10 onom, tajahama marsikat sorin. Alay ang goho halak ni dibata, maporus masyani, pareahim mahatigoran, hadaulaton, haporsyaon, holong ni roha, habengeton dohot labo ni roha. Ay dihajujupang ni tikina, patarma ibana bahenon ni namartuay. Pargogo sa sadasa, raja ni akaraja, Tuhan ni akatuan. Sadasa donas sa mate, singani katiulon naso tartopat, nasodong inihida John maibana, jaladang tarderek, hasangapon dot hagugoon madi ibana, rodi saliling-liling na. Amen. Ido sahatna. Martua do akan na tumangihon hata ni dibata, jala nau piopsa. Amen. Marid di mahita. Jesus tidakon mahaporsyaw tay, songon na hinatidakon nidongata sa porsyaon disadok portibion, rap mahitamadok. Au porsea di debata Jehova, ido ama pargugu nasa tudusan, na tumopalangit dohotano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehova nasasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabea siya to di barbadia, adorang suabubuan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na matetarpajal do ibana di hao pinarsilang, na tuat tubanotoru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lauhudul tu siamun ni debata Jehova, amanai pargugu na suatu dosani, di sima ibana, pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea, ditod di parbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan nyala Kristen akka na badia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangulu sogot daging halak naung mate, dohot dihangoluan naso rasuda. Amen. Tabege matiting na masa di huriata na sa minggon. Tikting Minggu tanggal 5 Oktober 2025. Guarni Minggu ta sadarion ima minggu pasaplono pondung Trinitatis. Do topik minggu nasun badia do debata
jala perbinoto di saluhutna, namaragam sada dadanak na sorang, nunga di basa-basa hotuhata, sada dadanak boru di keluarga amang roganda aruan, inang lesna Febriani Marpaung, di hari Selasa tanggal 30 September 2025, sian wik pitu NRJ 2 tolu sada onom 2 pitu. B. Sada dadanak boru di keluarga amang Erik Fernando Simanulang, inang Nur Cahaya Ida Pastini S. Sirait, di hari Rabu tanggal sada Oktober 2025, sian wik 10 sada NRJ sada onom sada tolusia. Hipasdo dadanaki rapdohot natorasna napaduahon ruas namoding, di hari Kamis tanggal 2 Oktober 2025, nunga jumolo maduju ngolu amang Saurdin Sitompul, umur 65 tahun, sian wik 20 garis miring 22 onom, manghabaluhon inang Nurpiana boru Samosir, debatama na mga puli sude keluarga, napatuluhon permingguon minggu keluarga. Sadarion minggu tanggal 5 Oktober 2025, di Patupa Huriata do permingguon keluarga di Ganup permingguon, pabungu pelian keluarga do hita di bagasan amplop, naung di parade ni Huriata, tuha perluan pesta jubileum 50 tahun HKBP Tangerang Kota di tahun 2020 lalu. Rapsahud dula mana sa keluarga, jala masohot ma permingguan remaja, dohot sidi legurel. Pilihan sada A, do sada B, tapasahat adorak sujamita. Jala pilihan peduahon, dohot pilihan keluarga, tapasahat tujolo, duksipul jamita. Napapaton, pengadaan kursi tu sermon, anak sidi dohot pendidikan agama Kristen. Nunga di jalo Huriata tebahan sumbangan sian keluarga. A. Situa juara we siahaan boru sinabela 2 unit kursi. B. Situa Joni AM Sinaga boru Panjaitan 2 unit kursi. C. Situa perdemuan sian turi boru si Majuntak 2 unit kursi. D. Situa Baluguge si Bagariang boru si Tanggang 2 unit kursi. E. Binsar Siregar boru Panjaitan 3 unit kursi. F. Hasahatan si Majuntak boru napitu puluh 1 unit kursi. G. Ignatius si Majuntak boru si Hotang 3 unit kursi. Hobartusi dia karuas manang wik nasi hol rohana la mangurupi manuhor kursi, tapasahat ma tu bendahara Huria, manang marhite rekening Huria, dia karuas dohot wik nak pasahat pengurupion, hupasahat tami ma mauliate, jala di pasu-pasu tu hatta ma ulauta. 5. Sosialisasi pesta gotilon HKBP Tangerang Kota. Hobartu haputusan ni panitia pesta gotilon dohot sermon parhalado tanggal 26 September 2025. Patu paun Huriata ma sada pesta puncak minggu tanggal sia November 2025. 2. Perjamita pendeta mengatur menurung MTH. Napatuluhon komitmen ruas di pasahat situa wik lalu mabadna di hari Jumat tanggal 10 Oktober 2025. Asaboy dititikon di minggu tanggal 12 Oktober 2025. Napawaton diaka ruas na berminat gabe tenan manang UMKM di acara puncak. Boy ma makubungi panitia Nyonya Siregar Riris boru si Majutak dengan nomor telepon 0853 11287808. 5. Hadiah door prize utama 1 unit sepeda motor dohot hadiah menarik lainnya. Napaunopon harga kupon door prize Rp10.000 per lembar. Napapituhon sati-sati
Rp1 juta dohot tadok godangna tolu manang 5 tadok ganup wik na pawaluhon. Ganup wik patupahon silua na dibagi gabe 2 paket silua manang 1 jenis makanan na pasiyahon. Pelunasan komitmen na lumbabat na dipatupa di tanggal 21 Desember 2025. Pasapuluhon dibuka kesempatan memasang iklan foto keluarga senilai Rp5 juta per foto di buku acara. Poin dapat tuluhon koinonia manang pelayanan persekutuan. Naperjolo seksi perempuan. Kebaktian Padang Punguan Ina Deborah sedarion Minggu tanggal 5 Oktober 2025. Borhat do Punguan Ina Deborah patupahon kebaktian Padang nani uluhon ni inang Bibel Pro bertauli hutauruk. Maringanan di mahoni bunga sentosa manang MBS Serang. Saya diramoti Tuhan ma ulau ni bahin sangap di Tuhata. Napaduahon seksi ama. PA seksi ama. Di hari Kamis tanggal 9 Oktober 2025 di Batu Pado pertanyaan manang PA tu seksi Punguan Ama Huria, Ama Kantata Gloria, Ama Asap Bermatsmur, dohot sude Ama Sian Ganup Wik, Asareta madohoti pertanyaan ini. Namar hobas liturgis Sian Ama Wik 32, Tangiang Pangodianon Sian Ama Wik 33. Dohot napa pungu pelian ima ama sian wik 31, edde pujian sian ama huria, dohot lagu pujian vokal grup malang trio sian ama wik 10, napa radehon konsumsi sian wik sada wik 12 dohot wik 20 sia. Poin napa waton diakonia manang pelayanan kasih. Napa julu rapot evaluasi. Di hari Senin tanggal 6 Oktober 2025 pukul 10 sia wib di Patupa Dewan Diakonia dohot sude seksi do rapot evaluasi maringanan di gedung sekolah minggu lantai 2. Do mutusi pinabotohon ma tu sude Dewan Diakonia dohot seksi asamat dohoti rapoti. Napaduahon ucapan selamat dan doa. Full timer parhalado dohot sude ruas pasahaton. Selamat ulang tahun hari hatu tubuh tu walu bulalu halak ruas. Dohot selamat ulang tahun pardonga sarepeon tu sapulsia keluarga. Hatani di bata mandok. Saya dilehom ma tuho si subut roham. Jali di pasaut nasa sakapmi. Pesalmen 20 ayat 5. Dapat duahon tu sude ruas namar sahid. Saya dilehot Tuhan ma gogo dohot hai pason. Hata nito hata mandok. Saya homa pamalum au ali Jehovah. Asa tung malum huhilala. Saya homa mengurupi au. Asa tung dapotan pangurupion au. Ai hodo puji-puji oku. Yeremia 17 ayat 14. Ralat warta tebahan sian wik 17. Pertanyaan di wik 17 ima dibagas ni calon situa hotjunjungan lubis inang boru hasugian alamat klaster savana. Songonima tikting di mingguta sadarion dia katiting naso jinahahon nuaing tajahama di buku acara digital nang sahat tu grup wia ganup wik molo adong akan hurak takas di panuratonon dohot di pacahahon di tiktingon tapatak kasema tu barhalada wik tabe. Manang tu sekretariat ni huriata di tiki jam kerja. Saya di pasu-pasu tu hatta mapakobosion ni huriata. Jala di pasu-pasu manang parhalado dohot ruas. Lao patupahon akka ulaon na denggan di huria. Bain sangap di guarni tu hatta horas. Mare dehita sia buku de nomor 550 sia. Huhut tapasahat pelean sada A, dohot sada B. Sana
Martangi yang mahita. Asni rohamadi hamu dohot dame, nasian debata amata, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata nahena holongan horas madita saluhukna. Hatani debata barita nauli di parminggota diarianon. Dienet sian surat ni panurirang Habakuk biduna parjolo mamukka sian ayat 12 rodi ayat 17 songono didok hatani tu hatta hujahahami ma dihita. Dahodo ali Jehova di bataku sian narobi dope nasun badia diahu dang tagamon mate hami loasommu. Ali Jehova bahen uhum doi bana ubahen dipati dakko. Jala bahen pajora doi bana ubahen ojak ibana dibaheko. Ali dolok batu. Pita si tuturo matam ubahen so tarpaidai daho narwa. Jala dang tarbaheko marsobbu-sobbu mida pangarupaon. Buasa ma tung paidaummu pamupusi, tung sippo moro di bodut talak prajahat natumigor sianibana. Jala tudo sonak kadik ke laut jolmai di baikko, tudo con guluk-guluk taheh naso marraja. Tung saluhu do di sitak nasida tu gijang marhite-hite hail, jala di papungu di bagasan jalana. Jala diojak tu bagasan hadak kadanganna. Alani i marlas ni rohai bana jala marulupolo. Dibaheni ubay mamile ibana tu jalana. Jala manutung daupa tu hadak kadanganna. Ai binahen ni ido napu pertalianna. Jala talmis si panganonna. Alai duk songoni. Tung parumaron nama jalana. Jala datanna mamunui aka bangso parbigu so marpajadian olak nima sahakna. Topik
Na di pasaha tuhi taima nasun badia do debata jala parabinoto di saluhutna. Tuhan Allah Maha Kudus dan Maha Tahu. Hurian itu hatta dong masada barita manang sarita. Alayon cerita tradisi do di Kristen mula-mula. Molo tajahayan non bibil tahun dang adong boy terjahai tadang dapo caritai. Carita ni tradisi ni gereja mula-mula akahala Kristen awal-awal. Songono ni dok saritai. Di sadatiki mardalani ma Yesus rapon 12 sisian nai. Ngatar loja nasidana mardalanon. Jadi Roma tu hatai di dokma. Sudah majolo mabuat batu nasana terbuat cabai. Lau tu dia Yesus adong mayan noninna. Jadi ala nungat tarloja merluba manasida mabuan batu nagumeleng. Angaloja inna. Wabi ma batu nagumeleng. Te maduk konat tardau ngaloja nasida hudul ma sudena. Hudul ma nasida na 12. Roma Yesus idok buat bema batu nabi nuan nainina. Sude ma mabuat hape dukoni buat gawe roti. Jadi dia lang nasida bema roti i. Ala sude ma buat nagu meleng gawe malek. Nang itahe yalang bima ama nganggo huboto hiad do gawe roti obba sama nang geleng buanok kuinna buatok kuinna baru mamuse atar sadia leleng nari mardalam mana sida muse Roma Yesus tai di dokma di saritai buat bema jolo batu otak ni natar buan hamunabe na itor sude mama buat batu no bulun bulu-bulu kia sepiluja. Dukonat tardao Roma Yesus madokon adong disan sungai nama tulbak. Sude majo manopolina. Sude mama buat betui. Jadi Roma kasisian nai di dokma anggo huboto naking songonon betu nagelekiad do buanok. Ala sepiluja neng pingsan na. Songoni mai dok baritai. Jala sude masalah ho Yesus disi. Usukum majolo hamu akamang do taminang ay salah do Yesus disi. Salah do tuhatai disi. Dao ngate. Sian nasaro hatta romadohi. Anggo tuhita hulala na masai. So minoto pinapoto-poto Yesus on. Ya giliran ngamalei be itu gawe roti. HP giliran ngalojei be itu gawe manopol sungai. Urian itu hatta mewakili hita makatai ma panurirang Habakukon. Ala saya disalah hojol mai Yesus, disalah Tuhan. Di paranguluonna di nama satu ibana dakya dikoreksi nalani salakku do naing alani pabayanakku do naing inna panurirangi membahasakan bahasa kita mewakili ita sude songonom maido imana di bidusada ayat 2 nagabe latar belakang ni turpuk tahun mengawali ujahama akamang dot inang ayat 2 sadia lelengona le Jehovah jauh-jauh au matua so ditangi hokko sai hualu hotuho hadoboon matua so manupakko buasatung patarida honom mutuau hageduhon jala marsobbu-sobbu ho paidaida hangaluton pangarupau do hadobo di jolokku masa persalisian jala tubuh perbedaan alani lumlam dopatik jaladang ruar uhum nasitong
Ai di rohai halak para jahati do halak para tigor. Di baheni peoldo uhumi ruar. Ngasongoni nama say basa paula say bereko. Basa marsopu-sopu ho Tuhan di paru kilo do pergumulakon. Kondisi di zaman panurirang Habakuk buasa ro bangso na asing manaluhon bangso ni debata hala Asur. Iran Sinuaing zaman ni dijajah Israel Utara. Dicarita na mangihut buasa boy halak Babel menghancurkan kota Jerusalem do bagas joroi jala tarbuas sudi tarbuang tutano Babel. Na somamereng doho Tuhan. Buasa marukilaka na Porsea. Bahasa marsitaono nakana burju. Naso mamereng doho Tuhan. Naso didaho do paru kilo do pergumulan nami. Ima suku-cukun ni panurirang Habakuk. Atik pe suku-cukun na idealusi imana do. Sian panadaon bahasa iman. Idokon ibana masongon. Uban nama sa pesongoni aya onom ay idama paheheoku iya alus ni debata. Ay idama paheheoku mahalak kasdim. Sada bangso nagarang jalan na hijang. Na mau tao dopak desa naopati di tanoon lau manoluk inganan akka naso ibana yan napunasa. Jala di bae songoni mami cakkamu doi na lau mami cakkamu do ban namasa sudengoni namasa do ketidakadilan namasa do kekejahatan jadi olo do sipatai pasobu Tuhani namasai memang di pardalanan ni parnguluan noon adong do nama satu iba menderita dan alani pabainan. Alayang go cerita ni, nadong do maksud ni debata dan sangat sedikit. Na otik do kejadian-kejadian ni. Isarana tu si Job. Isarana penderitaan ni si Joseph. Neko ni pegadis-gadis si mana menderita karena ada maksud Tuhan di tanah Mesir. Isarani tu si Musa. Nekon dilarong imana dalam masa kecil. Baru musekon lau imana litun mertabun itu tano Midian sampai marumur 20 tahun masa penderitaan itu. Nadong do maksud na. Alai biasa na secara menyeluruh uban naulo muruk Tuhan. Tu sada bangso manang secara umum bisa berlangsung naulo do muruk Tuhan. Ban naulo menderita. Asa gabimu badohot ala asa maragogo. Turpuk taum musi adalah kelanjutan alusna. Ise do jahubah. Jadi suku-suku anak kinengani dialusi panurirangi. Alanido dia ya 12 di Bibel tai di nagabe judul na dibayan tangiang ni panurirangi. Kesimpulanna hamu hita sude mula dong akka paru kilota ta jujur mati behado alani pangalahota. Ati behado tu hatai nama micak kita. Mula dong akka kesulitan di tonga-tonga ni ngolut taon unang seholat tu hatta ta salahon. Betak na dong do di ngolut tahun yang perlu diperbaiki, perlu koreksi. Molo hurang laku pe par 3 tahun, ado na yang nasalah, perlu belajar yang lebih banyak lagi. Molo maul pe naik pangkat, unang itor Tuhan disalahon, mungkin perlu ikon lebih tertatih dope, ikon lebih marsitutu dope, ikon lebih semangat dope.
kesimpulan ni panuri rangilat cuadong nasala. Sian Tuhan tadi sudah gulmi ni ngolutta manang bohabe perdalanan ni ngolutta. Tuhan tidak pernah salah. Bani mana magambaran Tuhan tai songo jolma. Di ayat 10 pita si tutudo matam. Ubahen sotar paidai daho narwa. Mata Tuhan kita itu tulus. Mata Tuhan kita itu jernih. Mata Tuhan kita itu suci. Diala amang doh inang. Ya doi panok noti hamuna si malolong ni bei sataon. Ya di panok noti hamu pamereng na. Manang ne 2 tahun. Ya di panok tapanok noti. Bening do kan. Jernih do. Adong do terida gabus di mata nai. Mulai bening jala sepakat kita madok enggak ada di situ kebohongan dan adong disimpan lo bisongoni do tuhata. Jadi nani do na secara fisik menyeluruh dan adong sakap ni tuhata na jahat. Tidak ada kebohongan di situ. Yang ada adalah ketulusan murni permata na pita inna murni. Songonido tuhata. Imana diajar hot tuhita. Baru muse yang go tuhatai. Ima Tuhan naso marsobbu mida pangaruh paon. Jadi molo nakining secara fisik Tuhan. Secara fisik digambarkan. Nuaing tuhatai secara emosional. Ikan emosional dodang marsobbu tidak membiarkan. Dia iba, dia campur tangan, dia ikut merasakan perasaan kita. Tuhan tai, ima Tuhan na merasakan secara emosional. Di padan na baru peseidok dosongoni muladong akaparu kilon ni jol madang tarpaidai da Tuhani itor campur tangan di mana ikut serta mengurupi dan mengambil peran. Maka tergeraklah hatinya oleh belas kasihan. Itu senai di paula-ula di Belton. Dungi asi marohana marnidasa. Dia manami do inanami muladong paru kilomu ditindas halak ko adong ketidakadilan naso alani pabayanammu alai ko gabe taonommu unang dokon naso ibereng di patadwao. Na paula so dibereng do nahu taonon hatani Tuhan tau madokon Tuhan tai dang marsobbu ibana. Dia tidak membiarkan, dia turun, dia ikut merasakan dohok manaun. Jadi mualadong paru kilota kita ditindas merasakan ketidakadilan dangalani pabayanata ingok ma Tuhanmu rabdohoto. Rabdohoto do Tuhanmu berpihak do ibana. Dia tidak mau tinggal diam. Dia ada di sana dalam penderitaan itu. Di paru kilotai. Baru idok Tuhan idok mamuse tung sip maho molo diboduk halak perjahat natumigor sianibana. Bahasanya tidak akan mungkin diam. Jadi nak kini secara fisikis Tuhan tai adalah membela, dia melihat dengan jernih di boto do sudena masa natu hitai, secara emosional dia turut merasakan baru muse, secara psikomotorik, secara aktivitas, secara gerak Tuhan kita itu bergerak. Itu nak nidok naison. Tung sippo molo dibodut bahasanya, dang mukisip. Gak mungkin diam, dia bergerak. Jadi sotung diripu jolma nama jukati penindas nama ngulahun hajahatun. Tuhan tidak melihat, Tuhan tidak ikut campur tangan. Oh, Tuhan tadang songoni. Dang songoni Tuhan nataha porsiai. Ay molo adong misal larupani di dalanan.
Adong mana merampok kita. Adong do nama merek kita di siale nama merampok kita 10. Belega-belega musi adong nama merek kita. Sesada-sado iba donian. Dia ikut iba, emosionalnya tergerak. Fisik, pemandangan fisiknya berkata itu salah, tapi belum tentu dia juga bertindak. Tang taraloawi, suatu ngawan no dilobuti, suatu ngawan no nipamate no nido. Dia enggak mau. Allah yang gotu hatta, jangan berharap. Allah ni unang adong melakukan ketidakadilan. Saya diri pun enggak ada pembalasan. Sadangol-dangol ni jolma, na porsia tu di bata, na saya jauh-jauh, sotung tadok dang adong pembelana. Ada Tuhan yang melihat. Ido na ni dok ni, panuri rangi di son. Dang tagamon, sip ibana. Dia akan berbicara, dia akan bersuara, dan dia akan bergerak. Songonido, Tuhatai di hamuna akka amanami do inanami, jalaima berita sukacita. Tuhan kita itu bertindak dalam medan sejarah. Dang soisi Tuhatta, mulu adong pihak kana namaol misalnya di Indonesia rupani seherana adong nagogo, holal lomo-lomona, boy ditindak salah Kristen, sehera bohado hamenwaing berteriak kita seolah-olah terlambat. Enggak, Tuhan ada di situ. Allah yang go waktunya kapan dia berbuat apa memang seguru di mana do. Kita kon perlu kesabaran menantikan itu dan melihat kapan tiang awan Tuhan berangkat, kapan tiang api Tuhan datang. Keseguru di mana do? Dang boy hita mengatur, holan namangido do hita jauh-jauh. Allah yang go waktu naik, dia bertindak tergantung pada Tuhan. Dan pasti dalam waktu yang tepat dan yang terbaik. Dang songon na tapi kiri. Ima jauh-jauh na paduahon hurian itu hatta. Jauh-jauh na patuluhon kita diminta mempunyai kesadaran. Sadar mahira. Molo diaka turpuk na asing jolmai di gobbarahon si pata de dok geajak ko pinna rupani. Yo nasing. Babua ise ma jolmai ayat 14. Dakkubo temanang nasi 7 hitan noni sonna lai memang ido hita. Jala tu dosona kadek kelau jolmai di bahikko. Ya do hata taparwaho ni hata bege ni tudus sodekin na hira. Baru musai dokon. Tudoson gulok-gulok tahe, naso meraja. Seperti ikan, seperti ulet. Angguna pinabuana sa betul na jolma isa darla jolma nagali do hita. Dang adong si pangasahonota. Tuhan ido na luar biasa. Ay molodekke olani papidda aik bay tur nang minoto be pidda sia naiki ay tur mongkap-ongkap langsung sesak napas atar satu nga 10 minut pe ngamate tudo sodekke do jolmaininna nima tudo satta baru dok muse tudos tu gulok-gulok. Alana gulok-gulok termasuk makhluk yang paling kecil dan termasuk juga yang paling lemah. Dangi baen tu setabi pahapahanan nasi ngina gugu. Alenai wae tudos tu gulok-gulok do ina gulok-gulok pe mulai baen di dalanan di alamatan topek las niari hola binua rupani pinadalan atar ngajago ngoni 30 senti boy mardalan. Sidungi pingsan na malas mati, apalagi mau lasari. Tudos tu sido hita. Alani nani dok nama nang naise petuk perjahat pe mana perjahatian mubama. Dan ngadong si pangasahau noton. Unang merasa kita kuat, maka yang lemah kita tindas. Tudos tudek kedo. Jadi mau inna rupani. Molo makali tori paragut.
Ijala boy salimakid dak sude. Alai molo adong peserta gea ulat dalam pancing itu juga adalah pemberian Tuhan dan anugerah Tuhan. Alai jol mau nasingin na. Itu nani dok ni panurangon. Manusia ini lucu. Kenapa? Kail disembah. Gabi helido disobbahin na. Jalaido disobba. Alam marhitei denggas suasuanan na mangani mana. Realitanya zaman dahulu itu seperti itu. Jalan waing jol mau lo do gabi disobba. Na jolui halak batak. Ay pas tu songon nani dok na yon. Studo kainin na jolui halak batak mata muel do isobba. Dang itahe akama. Dang mata muel disobba parhobbanan. Itaruhom marisi jagal padar. Itaruhom marisi manuk naginota, ya kan? Babi naginotaan, itaruhon. Tu babeni mueli. Karena kita anggap itu dewa yang memberikan kesuburan sebagai eme. Itu yang menjadi disembah. Bahasa gabe disobah. Nuaing jolma olodo gabe lebih banyak waktu na molo taringok tu sidang boy kompromi nama carion. Aido da bebeni muelni benna baca rang marminggo hoina batar hilala da bah. Ai mangula-ulok ku doau. Ai molo sohu ula da bah dang manganau inna tong. Gabe ma disobba. Di mana kita bekerja nata hilala menghasilkan si panganon gabi mata sobba. Lupa hita pabuah si panganon ipe mata mualipe inganat tapat cariat taipe asini rohani de batahadwi. Kita kan songodeke wadahnya air. Gabi aiki mas sobbaun karena itu wadahnya. Dan gabi panop paibe yuk do hita lupa di si. Nakining dibain. Dibaheni ubah memilih ibana tujalana. Itu kan jelas do. Memberikan persembahan kepada pukatnya. Jala manutung daupa tuhadak kadanganna. Inganan nirekenai menjadi disembah. Molo hadak kadangan noaing puro bisa itu puro tempat uang. Manang molo zaman noaing tempat rekeningnya yang gabi mai sobba. Molo adong namani pemas gabi mai disobba. Inganan nai ai soddo masuin rupani. Molo saya dipikiri rupani saya maus di peideida. Lai Tuhan na belum tentu ditatap. Dibereng. Molo dibereng imanugot isi do penaing inna. Baru musai bereng musai marsugot. Bahasa lamsu tabbain rupani. Kalau itu perhatiannya continue. Alai Tuhan na mangalehoni belum tentu itu itatap Tuhan wagijang siak kodot Tuhan. Hodo si pujion, hodo si sobbaon. Itu yang dikritik. Nani kritik ni hatan itu hatom. Alani nani dok na sabotulna akana porsiai hita jolmaon asa nama nobusita mata sobba. Nama ngalehon si panganonido kembali kepada penciptanya. Mula matu bonana. Aibana do nama nopai sianibana do mula matu bonana. Dipasangak ma nama nopai. Mamili ma tu nama nopai. Mangasi ima tu sudena sana tinoppa sesama jol maunang sama saling menindas aira dekke do ipatulus tulus tu dekke do tudos tu gulok do masa rak dekke rap tudos tu dekke saling menindas saling menyakiti rakna tinoppa do rakna lausal pudo namurasal pudo terus mahita di bagasan toruk ni roha. Jala dipangido do musehita supaya adillah kepada sesama. Alanung ngatuhatai ujolo
adil tu hita, adil do tu hatai. Jala di Papua terpukodo, barang siapa yang tidak adil kepada sesamanya, Tuhan kita itu juga akan berbuat tidak memperhitungkan ketidakadilannya. Gabe diuhum do, bahkan nak kabangsona asing gabe do iba manguhum manghirite terpukon, ala nang tarpaidai dasa. Hurian itu hatta, marlas ni roha mahita, ala tu hatai parmata napita, na dohok merasakan apa yang kita rasakan, dang marsobu-sobu ibana tu pangaruh paon. Baru di dok muse, na sotagamon sip di sudiaka penindasan, alai dia akan hadir, dia akan bertindak dan berbuat. Amin. Martang yang mahita. Aliamang pardingkan bahasa mauliate ma dihatam nasaha tuhami. Sipata do hurajumi hami naswadil hoding olunami. Hape na hurang takas do pamerengon ni partodion nami di keadilammu. Nadong do nasopol di si malolong ni partodion nami bannahwidahami. Hatam sadarion pabuahon na adil doho. Molo petungi komuruko alani asi doho tolong ni rohamdo. Dangala ni salam alani salanami do. Sipata do dipakeho aka halak na asing mangalicing akan ahinaholongam. Asa marhitei huboto hami nasala do hami. Alai mamoto mahami sian haporsion nami saluhut alani asini rohamdo adil do Tuhan nami. Obar tu keadilan na do dipasaha Tuhami. Dang Tuhan na olo pasobu-sobu hokko. Dang Tuhan na paula somamering akaha na masa Tuhami. Dipartikian na masa hobar tulomo ni roham. Sai na patuduhonom mo doasi ni roham. Rodoho manopot tami, membela hami, mangurupi hami. Mangula doho Tuhan di portibion. Jalalomo ni roham dona saut. Aliamang pardingkan bahasa di paraminggon nami tikior rodo hami mangi doasi do tolong ni roham. Homana manatap mangalihon hamalumun mamasu-masu parubaton. Inahu haolongi hami na di bagasa parsahiton imay na nami situa rulian na si haloho. Yanakon nami geisa situ morang. Ama nami hanmonangan lumbar raja. Yanakon nami Gibran Immanuel situ morang. Ina nami Martaulina Udur Siregar. Ama nami Bongso Torang Siregar. Wilson Indroko Siagian. Ina nami Cindy Melissa Siahaan. Ama nami Wilson Indroko Siagian, Situa Bernat Sinaga, Yanakon ni Huriam Otniel Suaduon Sihombing, Inanami Nur Hasanah Gultom, Yanakon ni Huriam Raguel Sihol Dezano Sinaga, Inanami Tel Maria Samosir, Yanakon nami Yonatan Hasi Mangunsong, Moses Martua Panjaitan, Raisa Gaprila Gultom. Do ati adong do penasohago arak kami, namar sahit op name di rumah sakit, rawa jalan, manang pemulihan, manang olon waing rak marminggu dohot tami, aliamang pardinggan bahasa sehoma nama dulo na sidabe dinganan nabi, ape homa tangammu, tu sahit nasida, jala homa nama buat parsahitoni, mangalehon hamalumon. Pasu-pasu masuria kaparubaton, si panganon dok sinumon, na pinangan nasida. Pasu-pasu jala paragogoi surya keluarga si solhot, asa tarpatu panasida, perawatan naum muli, dohot nyojarni holong ni roha. Suang-sungoni honama paragogihon, mangalihon hatauan tu surya ka dokter surya ka parate naga medis, asa tarpatu panasida, pangubation naum muli. Suang-songon itu aliamang pardingkan basa diaka keluarga ni ruas ni huriam do parahaladom. Nama si hol di hatu tubuni anak do boru do hatatabani anak do boru. Na so harus ahak do pe
Sahak ma Tuhan tu ado pamu anggu-angguk doh sihol ni rohanami. Jauh-jauh nami tu ado pamu. Saya tatak ma bortian yakai nanami di tonga-tongani keluargai basa-basahon mahosani hajol maun. Lehomma dinasida tubuan anak doh tubuan boru. Songonima nang akai anakon ni huriam naung tang di pamatang na somarhasoho tadope na tarpaima di sirokap ni todi pajupakom manasida tu sirokap ni todina na hinaholongan na makaholongi na sida na porsia tu Yesus Kristus Tuhan nami dang adong Tuhan na sotar patu paho moloho na pajupakon moloho na pasadahon saitibu doi saut. Ale amang pardinggan basah gohi malas ni rohani saluhut akan nahinokopmon asa marlas ni roha hami mulak ubigi barita nauli naso hea ditadi koko hami saya totong do di paroha hoko di ida ho sudina masa di hami jalan asai konalu sammu do sudiaka suku cukun nami do akan nasolot di rohanami waluhuluk kami mai tu ado pammo ala takas do ido hatam debata para siroha do Tuhan nahu sobbahami di pagasan Yesus Kristus. Mauliate madidengkan basam. Amin. Hurian itu hatta mari demahita hut papungupilian paduahon dohot minggu keluarga.
Tapasa mapiliata tutuhata martangi yang mahita. Ali di batama nami na di banua gijang, hodo harorwan ni saluhut sileho lehon nadinggan doho na sauli basa na mauli utus. Pupasa tami masian na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramo ti asahu parhasya kami pilihanon, pati bulhon hara jommu di tonga-tongani huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite hite todim, asalam hutadahami gudang ni silihon-lihon mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanani lehoni, tondero di mamataku, Hosano kodoki, roni saluhut artaku, upasat ituho, aliama namin na di banwa gijang sa pinarbadia magwarmo, sa Roma harajaon mo, sa isaut ma lomaniroham di banwa tongaon songon na di banwa gijang, lehon matuhami sa darion hanguluan siya pari, sa samado sanami, songon panesanami, di dosanidongan na mardo sa tuhami, una kami togi hotu pangudjunan, palua mahami siyan pangago. Aiho, dona mahamu di bagasad dame jalo hamu mapasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaurhon ma damena tutodim.
Amen. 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 Musim akan selalu berganti, kasih Tuhan tetap abadi.